Цәыббра 29 рзы Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, ҳџьынџьуаа рынхарҭа ҭыԥ азҵаараҿы иҟалеит иӡбахаз апроблемақәа. Абри ақәҵара ирыдыркылаз иақәыршәаны, абри аордер аҭыԥан, абри аҩыза аҩнышәҟәы ҳәа изышьҭоу адомовой иоуеит, уи иаанаго иара ихатәуп ауп. Ари аҳәынҭқарра иатәны иара дынхон. 30 ҭаацәара рзы иахьа рынхарҭа ҭыԥқәа аҳәынҭқарра аҟынтәи иаҿырхит хәыда-ԥсада. Уи иаҵанакит акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы ара инхо аибашьра ветеранцәа. Ақәҵара ирыдыркылаз иаҵанакызы, Аџьынџьтәылатә еибашьра Аԥсны ианцоз хатә гәаԥхарала иааны ҳадгылан, аԥсуа жәлар ирыдгылан еибашьыз, Ҭырқәтәылантәи иааз, арепатриантцәа ҳәа ҳзышьҭоу, Сириантәи иааз, Иорданиантәи иааз, Баҭымынтәи иааз арепатриантцәа зегьы аибашьра иалахәыз абри аҳәынҭқарратә хеилак аԥсадгьыл ахь архынҳәра акомитет ҳәа изҿу антәи аҩни ауадақәа изҭаз, абри аибашьраан иааны иахьҳавагылаз раԥхьагьы иҳаргылоит. Дара ара инхо роуп, ара аус зуа роуп, зҭаацәа ара иҟоу роуп, изызҳаз роуп, ахшара зауз роуп. Ушьҭа агәаанагара 28 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи. Убри аамҭа зегьы нас, мызкы-ҩымз анкьа иахьынхоз аҳәынҭқаррахь ицаны имаауазар, зегьы хымԥада ара Аԥсны инхо роуп, убри азыҳәаны ҳара иаҳҳәар ҳалшоит, арҭ ара иҟоу роуп, џьаргьы имцо роуп. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәеит, иҟоуп аҩнқәа иҿыцны изыздыргылаз, иҟоуп игылаз аҩнқәа рҿы ауадақәа зырҭаз. Дара зегьы ҳтәылауаҩ шәҟәы рымоуп, рынхарҭа ҭыԥқәа рҿы иҭаҩуп. Музафер Ҷакәуа аибашьра актәи амшқәа инадыркны Аԥсныҟа дааит, ара аҭаацәара далалеит, ауада ирҭеит Аҟәа Ешба имҩаду аҿы. Ҭырқәтәыла сиит, аибашьра аналага ианҳаҳа, август 26 рзы абра ҳаан. Убри ахәшьҭагьы абра ҳанхоит. Хҩык ахәыҷқәа сымоуп. Абри ижәбо аҩны иара аҳәынҭқарра иҳанаҭеит. Аха ара иҟьантаз зегь иҳарҭеит. Ҳара иҟаҳҵеит. Са сиасҵаз сыҩны, са сыҩны цаны даҽа ҩыџьа рызыҩнаҵаӡон, бысгьы сеистын. Аха ари репатриациа иҟанаҵама, апрезидент иҟаиҵама, сара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Шьоукы уажәы интернет ԥжәеит, абри ҿыц иҟалазшәоуп ҳәа. Ҳара ари 10 шықәса ҵуеит, ара сыҩнатәоуп сара. Ари ҳаҩызцәагьы убас, абра ԥшьҩык иоуп иаҟам. Ҭырқәтәылантә иааны еибашьуаз ԥшьҩык. Иҳарҭаргьы, иҳарымҭазгьы ари ҳаҩны ҳа иаҳтәуп. Ҳара Аҟәа анаҳгазгьы иаҳҭахыз аҩны анаҳакларгьы ҟалон. Аха аҳәынҭқарра акы ҳзыҟаиҵома ҳәа ҳаԥшын, абыржәы иҟалеит. Алашара ахәгьы ҳшәоит, иаҭаху изегьы ҳшәоит, ари аҳәынҭқарра иҟаимҵазгьы ҳа иҟаҳҵеит, ара аканализацион амаӡамызт. Иаадыргылан, ус ицеит. Ари атуалет аӡы, акухни аӡы аҩбатәи аетаж аҿынӡа ихалеит. Иаҳҳәан, аӡәгьы имаҳаӡеит, ҳа ҳаналаган ҳа иҟаҳҵеит. Даниа Агрба аибашьра ҟалаанӡагьы Шьамтәылантәи Аԥсныҟа анхара ҳәа даахьан. Аибашьра ихигеит, Леон иорден ианашьоуп. Сара ԥсадгьыл заҵәык ауп исымоу, уи Аԥсны ауп, схәыҷқәа ара ашкол иҭоуп, иҳәеит иара. Дали квартиру, всё нормально, да, готов, всё готов. С ремонтом, конечно. Ничего, всё есть. Да. Я, моя дедушка земле я пришёл. Это сейчас моя народ. Моя люблю народ и моя родина. Я знаю, что они делали. Моя народ в Сирии они не делали. Это точно я объясню. Да. Это моя народ Абхазия. Наши пацаны, это абхазские, ахаца, это наши братья. Зынӡа асиа ианын 34-ҩык, аха урҭ рахьтә ԥшьҩык рызҵаара макьана аӡбара иаҿуп. Иҵанамкыз шыҟоу убысоуп, абарҭ ҩыџьа аибашьраан иҭахаз рҭаацәа роуп. Аха убри абри акатегориа репатриант ҳәа изҿу иахьаҵанамкыз азыҳәан, уажәтәи аамҭа азыҳәан изахәамԥшӡеит. Ҽа ҩыџьагьы хатә гәаԥхарала иааны Аԥсны еибашьыз Леон иорден занашьоу, зныкымкәа, ҩынтәымкәа ахәра ӷәӷәақәа заухьоу, аџьабаа збахьоу ауааԥсыроуп, убырҭ рызҵаарагьы хазны аӡбара ҟалап ҳәа абас агәыӷра ҳамоуп. Репатриантцәаӡам. Ҳара аус здаҳуло азакәан арепатриантцәа роуп. Арҭ рзы репатриантцәаӡам, аха абри ҳара ҳхыбрада уаҳа ирхаҵгыло уаҩы данаҟамла, аԥҟара еилаганы убас ауадақәа рыҭан. Иахьа аҳамҭақәа зырҭаз зегьы иреиҳау 2600 шықәса раахыс ара инхоит. Иҟоуп еиҳа игәы ианны нхара ҳәа иаазгьы. Ақәҵара ҿыц инақәыршәаны ара инхо ҳџьынџьуаа рдокументқәа реиқәыршәараан ацхыраара рынаҭоит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.